Maupay na aga mga kabrigada, ako ngayon ni Brigada Intern Jonavic Lakbayin, han Eastern Visayas State University. Adi kita yan na Barangay 108 Tagpuro, kundi inaaroon naton, andro dilain ng opinyon, hanaton mga kabrigada, haaton pulso for today. An pakiana, para haimo, abuyang kabahan niya kan na kung ano ang batasan ng kaganak, amugyapan batasan na nasusubad ng anak. Adi ang baton han atong mga kabrigada. Pulso di Brigada! Para akong dir, kasi si kuan la ito bagan ada man lagi pito ha pamba anak kung ano't nakikita iya kag anak nga batasan like kung may mali or kuan depende la ito ha bata kay kanya-kanya man kita di ba nga mga kuan ba diri porket nga kag anak mo amo na dayon may abuyon ako kay baga iton generation liwat hiton kuan hit kag anak kun anot iya batasan na nadadaramang gay pa mga anak kun buutan ka nga nanay nga maupay ka magpasunod or kag anak maupay ka magpasunod na imong mga anak magiging maupay era pagtubo. Siyempre amo malit na nakakaupod na adlaw tapos kung anot siyempre ginihimoy kag anak or papagitat kag anak amot nakukuanit bata nakukuha niya depende hit kanan kag anak kanit anak kun masusubadit batasan hit anak hit kag anak pwede kun may daman batasan hit kag anak na diri maupay nasusubad gihapon hit mga anak kun hit at kag anak na maupay it batasan masusubad gihapon hit anak hit batasan. Pulso di Brigada! Amon to ang atong pulsuhan kabrigada for today. Ikang Barangay 108 Tagpuro, in the heart of changing lives. Inihi Brigada Intern Jonavic Lakbayin, and 93.5 Brigada News FM Tacloban. The Music and News Authority.